Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Пичи Пурга ёросысь 16 семьяос та нуналъёсы выль корка пыронзэс ортчыто. Ваньзы соос федерал программае пыриськисьёс. «Солнечный мир» огазеяськон «Наставник» форумын вормиз. Ӵектос Даун синдромен пиналъёслэн семьяоссылы юрттыны чакламын. Праздник азьын Удмуртие ӝыны миллион пала сяськаос вуттэмын. Соослэсь ӟечлыксэс эскеро Россельхознадзорысь ӧнерчиос. Удмуртиын 11-тӥез калык куспо цирк фестиваль ужзэ мытӥз. Шаерамы 16 кунъёсысь 130 артистъёс быгатонлыкъёссэс возьматозы. Пичи Пурга ёросысь 16 семьяос та нуналъёсы выль корка пыронзэс ортчыто. Ваньзы соос федерал программае пыриськисьёс. Тодады вайто, улонзэс гуртэн герӟаны мылкыд карись егит ӧнерчиослы, семьяослы но нимаз адямиослы кун юрттэ. Выль корка пырисьёсын тодматскиз корреспондентмы Роман Вагинов. Нет? Здравствуйте! Здравствуйте! Можно? Чебер корка тӥлянды, молодцы. Выль коркае вашкала сямъя лыктӥсь куноос выж вылэ одно ик коньдон пазьго. Жингрес куараен шуккиськись манетъёс юртэ узырлык, яратон но тазалык ваёзы, оско гуртоос. Егоровъёс та корказэс 15-тӥ арын лэсьтыны кутскизы. Ужъёс ӝог мынӥзы, юрттӥз угось кунэн висъям субсидий. Солэн быдӟалаез ӝыны миллион манет котырын луиз. Ужзы гуртын тырме. Туннэ соос Ижкар калыклы йӧл но солэсь лэсьтэм сиёнъёс вайо. Остатки дунъяло, остатки возьмало. Ку гинэ эн лыкты, утыр звонито ини: тӥ кытын, малы ӧд вуэ, тӥляд кадь товарды нокинлэн но ӧвӧл. Сыӵе шумпотыса улӥськом. Улӥ Пургалан квартираын, номыр но уг быгатӥськы вал. Скал но кыскыны дышетски, пудо но утьыны дышетски, ваньзэ ужаны дыши. Пӧраськыны но дыши. Со басьтэм уксёен лэсьтӥмы отопление, кыскимы корка. И ещё мелочьёс кылизы на ик. Ну, туж юрттӥз. Таӵе бадӟым корка пуктыны малы малпады? Нылпиос ӧжыт ӧвӧл, трос. Каждыезлэн куинь кузя комнатаез мед луоз. Лэсьтӥськонлы субсидий федерал программа чотын висъяське. Берло ньыль ар ӵоже Пичи Пурга ёросын гинэ 52 семья таӵе юрттэт басьтӥз. Егит ӧнерчилы, семьялы, кудӥз ас улонзэ гуртэн герӟаны ӧдъя, со туж бадӟым юрттэт луэ ни. Мыло-кыдо лэсьтӥсько улын юри гуртлэн бускельёсыз но. Та программая уже субсидия басьтӥз 16 семья. Со милемлы туж шумпотымон. Пинал семья кылдэ ке, ми соосын дорамы ӧтиськом. Гурт кенеш собраниосын та программалэсь ужамзэ вераськом. Нош 14 ар куспын ӵапак та дыр ӵоже ик висъясько субсидиос элькунамы улон интызэс 3,5 сюрс семьяос выльдыны быгатӥзы. Основная задача данной программы — это всё-таки довести уровень жизни в сельской местности до, ну, приблизительно или приблизить максимально к уровню жизни в городе. И я считаю, что мы справляемся с этой задачей. То Удмуртская Республика, она вот в рамках этой программы, она занимает сейчас пятое место по России по привлечению средств федерального бюджета именно по этой программе. «Устойчивое развитие сельских территорий» федерал программа ассэ туж умоен возьматӥз. Кун юрттэм улсын туэ эшшо ог 200 семьяос выль корка пырозы. Роман Вагинов, Юрий Зеленький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Уголовной уж ӝутэмын Можга ёросысь Чумойтыло гуртын куинь адями бырем учыръя. Соос тылпуын быризы. Пожар 6-тӥ южтолэзе 2 часын уин пусъемын. Тылпуын 39 аресъем кышномурт но 8 аресъем но 13 аресъем пиналъёс быремын. Уголовной уж ӝутэмын следствиосъя комитетлэн элькун управлениеныз. Нырысь валысь чакланъёсъя, тылпу потон учырлэн мугез дыкужымен герӟаськемын луыны быгатэ. Ижысь Удмуртской урамысь юртэз пуштытэм мурт психиатрической эмъюртэ келямын. Таӵе пуктэт воргоронъя кутэмын Ижысь Индустрия ёрос судэн. Воргоронлэн лулсэр психической висёнэ шараямын, пусйизы судын. Соин ик эмъюртын со нырысь валысь следствие мынытозь улоз. Журналистъёсты судэ ӧз лэзе. Ӵапак та диагнозэз шараянэн сэрен судлэн кенешонэз ворсам радлыкъя ортчиз. Сарапулэ тодмо кырӟась Диана Гурцкая вуылӥз. Со Брайль шрифтэн барельеф усьтон ужрадэ пыриськиз. Тодмо артисткаез быдэс Сарапул пумитаз. Татын со барельеф усьтӥз. Со вылын юрт возьматэмын но Брайль шрифтэн валэктонъёс гожтэмын. Та уж «Город на ощупь» ӵектос улсын быдэстэмын. Кичӧлтӥсьёс — сӧсыр пиналъёслэн анай-атайёссы. Таӵе кулэ ужез соос президент грант чотын лэсьто. Та нуналъёсы усьтэм барельеф нырысетӥез луэ, ньылетӥез луэ ни. Нош усьтыны чакламын 14-зэ. Ваньмыз Сарапулысь архитектурая синпелетъёс вылын интыяськозы. Нош Диана Гурцкая пиналъёсын пумиськоназ ӧти соосты «Белая трость» фестивале пыриськыны. Ижкарын ортчем «Наставник» форумлэн йылпумъянъёсызъя тужгес усто 19 ужъёс пусъемын. Вормисьёс пӧлын Удмуртиысь куинь ӵектосъёс. Мерлыко удысын «Наставничество» номинациын кыкетӥ инты басьтӥз «Солнечный мир» огазеяськонлэн «Мы вместе» нимо проектэз. Кызьы ӵектос юрттэт сётоз Даун синдромен будэтӥсь нылпиослэн семьяоссылы, таяз адӟытонамы. Людмила Юферева пиеныз инклюзив фестивальлы дасяське. Удмурт пужыосын ӵушконзэс киужъёсъя номинациын возьматозы. Машинаен вуриськыны пиез умой пӧрмытэ ни, но анайзэ бордаз чакланы куре на. Туннэ Людмила шумпотыны быгатэ ни солэн выль быгатонлыкъёсызлы но вормонъёсызлы. Но ас вакытаз оскон сётӥсьёс туж ичи вал. Туж кулэ, конечно, вот именно таӵе юрттэт семьяослы, малы ке шуоно, астэ ыштӥськод кадь. Кызьы азьло улондэ уд адӟиськы ини, мар кароно, кинэн вераськоно, кинэн ӵош бӧрдоно даже, соос но ӧвӧл котырад, и туж секыт, конечно, вал. «Солнечный мир» огазеяськонлэн «Мы вместе» нимо проектэз Даун синдромен будэтӥсь пиналъёсын семьяослы азьлане вамыш лэсьтыны юрттэ. Ӵемысь сыӵе нылпиосты вордӥсьёс мерлыко улонлэсь палэнско, выё секыт мылкыдъёс пӧлы. Ӵапак сыӵеослы юрттэт сёто наставникъёс, асьсэос аспӧртэм пиналъёсты будэтӥсь анайёс. Соос Даун синдромен герӟаськем семьяослы визь-кенеш сёто, ужпумъёсты ӵошен сэртто. Шумпотымон, сыӵе адямиослэн тыршеменызы анай-атайёс пиналъёссылэсь уг куштӥсько, соос асьсэос сярысь дӥсьтысагес вераны кутско. В проекте участвовало в прошлом году, в 2017 году, 25 семей. Да, это те семьи, в которых дети от 0 до 3 лет. И благодаря, опять-таки, работе наших наставников, 70% этих семей на сегодняшний день уже вышли не только на мероприятия нашего сообщества, то есть не внутри сообщества живут, они вышли уже в общество. «Солнечный мир» огазеяськон бадӟым эшлыко семья кадь. Туннэ со 90 семьяосты огазея. «Мы вместе» проект пыр соослы паськытгес луонлыкъёс кылдытӥськозы. Ӵектос ужан программалы пӧрмыса азьланьтӥськоз. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 9-тӥысен 18-тӥ южтолэзёзь Кореяын паралимпийской шудонъёс ортчозы. Россиысь атлетъёс кадь, сӧсыр спортсменъёс но нейтральной шуиськись флаг улсын вожвылъяськозы. Паралимпиадае Россиысь 30-лэсь ятыр спортсменъёс пыриськозы. Сочиын ортчем тол шудонъёсын ӵошатыса, со кык поллы ӧжытгес. Туэ калык куспо олимпий комитет сюресэз ворсаз кӧня ке амалъёсъя нюръяськись паралимпиецъёслы. Соос пӧлын следж-хоккеистъёс, куасэн бызьылӥсь пиосмуртъёс. Ну, мон туж шумпотӥсько, спортсменъёсыз лэзизы шуыса куд-огъёссэ. Асьмелэн землякмы но отчы пыриське, горнолыжник Денис Перевозчиков, шумпотӥсько со отчы пыриське шуыса, и сӥзисько соослы вормонъёс. Ми понна но ещё кужымзэс мед сётозы. Удмуртиын кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс программая сюресъёсты лэсьтон-выльдон ужъёсъя калык кылзонъёс ортчозы. Отчы котькудӥз мылкыд карись адями пыриськыны быгатэ, иворто транспортъя но сюрес возёсъя элькун министерствоын. Мерлыко кылзонъёсты чакламын 6-тӥ оштолэзе ортчытыны. Вераськон мыноз туэ выльдоно сюресъёс сярысь. Но ватсаса список кылдытэмын луоз. Со списокъя ужъёс нуиськозы. Торгъёсын коньдон шыръямын яке ватсаса коньдон висъямын луиз ке. Пыр-почгес иворен тодматскыны луоз министерстволэн вотэс бамаз. Туала улонын воргоронъёс кышномурт ӧнеръёсты быръё, нош кышномуртъёс воргорон профессиосты. Та пумысен Владимир Путинлэсь малпанзэ юаз Ижысь нылаш ужась егитъёслэн форумазы. Россилэн азьмуртэз вераз, ӧнеръёсты воргоронъёслэн но нылкышноослэн шуыса люкыны уг луы. Но эскерыса потоно ке, скал кыскись луыны воргоронъёс уг дырко. Грах ёросысь «Родина» возёсын куать фермаосын 35 дояркаос ужало. Пӧлазы скал кыскись одӥг воргорон но ӧвӧл. Пичи дыръяз Мария Гусевалы шуысалзы ке, со скал кыскись луоз шуыса, ӧй оскысал. Дышетскемезъя со эмсузэр. Но 90-тӥ аръёсы тӧдьы халатсэ дояркалэн ужан дӥсезлы воштоно луиз. Озьы 20 ар талэсь азьло пудо вордон удысэ вуэм нылкышно ужан ӧрзэ воштэмез сярысь али шапык но уг жаля. Мылокыдо лыктӥськод ке уж доры, скалъёс озьы ик тонэ мылокыдо пумитало кадь потэ мыным. А если аслэсьтыд характердэ возьматӥськод ке, соос, конечно, мукет луо сразу. Тодӥськод, валаськод, что соос уже тонэ мукет сямен валало шуыса. Грах ёросысь Муркемыр гуртын куать пудо гидъёс. Ваньзы соос «Родина» гурт возёсэ пыро. Скал кыскисьын 35 нылкышноос ужало. Бордазы тыршись воргоронъёссы трослы ӧжыт. Скал кыскись нылкышноосын кивалтэ егит воргорон. Арлыдзыя анай интыын но луыны быгатӥсь кышномуртъёсын со кенешыса уртче ужа. Тазьы ик мон кӧнокслэсь сайын ужай, весь соосын ӵош как бы будэмын. Сизьыметӥязэ ужасько ни та колхозын. Как бы ответственный, чылкыт ужась адями, ужзэ радэзъя лэсьтэ и валаса тырше лэсьтыны. Ортчем арлэн йылпумъянъёсызъя Мария Гусева 6000 килограммлэсь ятыр йӧл кыскиз. Али лыдпус 7000-озь вуэмын. Калыкын юнме уг шуо: адями ас быгатонлыкъёсыныз уж интызэ узырмытэ. Тазьы вераны луоно Мария Гусева сярысь но. Уг вошты ни, конечно, уг вошты. Ми даже мылокыдо лыктӥськом, что выходной ӧвӧл-а, праздник ӧвӧл-а, кытӥяз ум но шӧдӥське сое. Весь милям ужаммыя ужаммы потэ. Валентина Русаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кышномуртъёслэн калык куспо праздниксы азьын лыдпусъёс но уз люкетэ. Удмурт шаерын туннэ 800 сюрслэсь ятыр нылкышноос уло. Таӵе лыдпусъёс сётэ огъя Россия перепись. Бадӟым люкетэз нылкышноос, со 580 сюрс котыр, улэ каръёсын. Нош 240 сюрслэсь ятырез гуртъёсын. Пусйымон мукетыз но: сюрс кышномуртъёслы 853 воргоронъёс лыдъясько. Но нылкышноос воргоронъёслэсь уногес луо 35 арес гожет ортчемзы бӧрсьы. 8-тӥ южтолэзь азьын Удмуртие ӝыны миллион пала сяськаос вуттэмын. Соослэсь ӟечлыксэс эскеро Россельхознадзорысь ӧнерчиос. Милям съёмочной группамы но соосын ӵош рейдэ потаз. Ми учкиськом, вань-а отын кыӵе ке повреждениез, кыӵе ке карантинный объектэз вань-а, ӧвӧл-а шуыса, чылкыт-а соос, потому что кытчы соос мыно, соос кулэ ортчыны фитосанитарный контроль. Сяськаосын теплицаын бадӟым чаклан уж мынэ. Россельхознадзорысь ӧнерчиос котькудзэ сямен будосэз эскеро. Праздник азьын вузкарон ӝажыос вылэ пӧртэм сяськаос кошкозы, котькудзэ эскероно. Висись будос палэнэ медам поты. Туэ сыӵе сяськаос дорамы шараямын ӧвӧл. Кылем арын, келякумы, ми шедьтӥмы 240 штука сяська пӧлысь карантинный объект, цветочный калифорнийский трипс. Со будос ваньмыз сутэмын вал и согемын фитосанитарной ямае. Сяськаосын вузкарись магазинъёсын но уж пӧзе, соин ужан радлык но трослы кузятэмын. 8-тӥ март азьын туж трос ужмы луэ. Сяська басьтӥсьёс туж трос. Соин ик ӝегатскылӥськом уж дорын. Кышномуртъёслэн калык куспо нуналзы азьын тужгес но бадӟым черодъёс тюльпанъёслы. Воргоронъёс валэкто: ӵапак та сяська тулыс вуэм сярысь вера. Асьсэос ик янгышсэс но пусъё: кышномуртъёслы та нуналэ гинэ ӧвӧл, праздникъёстэк но сяська кузьмано вылэм. Ми тыршом, шуо. Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Алнашын «Литературные скамейки» нимо проектсылы уксё люкало. Черкогуртын ёросысь потэм дано адямиослы сӥзем инты кылдытыны чаклало. Чакламъёсыя, таӵе ӟусъёс, скамьяос кылдыны кулэ. Соос Алнаш ёросысь потэм но ужъёсынызы тодмо, дано луэм улосчиосынызы герӟаськемын, иворен узырмытэмын луозы. Туспуктэмъёсты интыялозы. Удмурт гожъяськисьёслэсь чуръёссэс ватсалозы на. Соин та проектэз Алнашын «Литература скамьяос» нимало ни. Та скамьяос котырысь интыез но чеберъялозы, писпуос мертозы, малпанзы фонтан лэсьтон но. Ёросысь потэм дано улосчиослы сӥзем арамаос но шутэтскон инты луоз, ужрадъёс но татын ортчозы. Луозы сӥземын ужрадъёс марий калыклы но, удмурт калыклы но, ӟуч калыклы но, бигер калыклы но. Со сяна ортчозы на мукет ужрадъёс, туристъёсыз отын пумитаны малпаськомы, турмаршрутмы кутскоз Алнаш ёросын та аллея бордысен. Куноос лыктэм беразы мед адӟозы, маин данъяськиськом ми Алнаш ёросын. Проектэз кылдытӥсьёс али коньдон люкан бордын тыршо. Кыӵе ке люкетсэ грант пыр утьыны малпанъёссы вань. Юрттэт висъяны чакла ёрос администрация но. Бадӟым оскон Алнаш ёросысь калыклы но. Удмуртиын 11-тӥез калык куспо цирк фестиваль ужзэ мытӥз. Со вить нунал ӵоже кыстӥськоз. Пӧртэм кунъёсысь вуэм цирк артистъёслэсь возьматонъёссэс чакламъёсъя ог 20 сюрс адями учкыны вуоз. 16 кунъёсысь 130 артистъёс. Туэ фестивальлы номеръёсты ог кык ар быръизы, оскыто ужрадэз дасясьёс. Соин Ижкарын вить нунал куспын возьматэмын луоз туала цирк искусство. Россиез фестивальын Мурат Хыдыров но солэн маймылэз возьматоз. Дрессировщик пусъе, со одно вылӥ интыос понна нюръяськоз. Пусъёмы на, 11-тӥез фестиваль Удмуртилэсь нырысетӥ президентсэ бурез вайыса ортчытӥське. Александр Волков ӵектэмъя шаерамы та праздник кылдӥз. Туэ фестивалез ортчытӥсьёслэн чакламзыя, цирк адӟытонъёсты ог 20 сюрс адями учкоз. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом шутэтскон нуналъёс бере. Ӟеч луэ.